Hello, welcome to lesson 47, Spanish language grammar. Reciprocal actions with reflexive. Nos plus first person plural verb. I see you every day. Te veo todos los días. You see me every day. Me ves todos los días. We see you every day. Nos vemos todos los días. Os plus second plural, person plural verb. You look at him with much love. Lo miras con mucho amor. He looks at you with much love. Te mira con mucho amor. You look at each other with much love. Os mirais con mucho amor. Se plus third person plural verb. You respect him a lot. La respeta mucho. He respects you a lot. Lo respeta mucho. He respects her a lot. La respeta mucho. She respects him a lot. Lo respeta mucho. You, formal form, or they respect each other. Se respetan mucho. En habla con ella, or ella habla con él. Se hablan. Me amas, te amo, nos amamos. Amar, it's amo, amas, ama, amamos, amais, aman. Tú das su mano. El da tu mano. Os dais la mano. Ella lo miro. Él la mira. Se miran. Hace que. Another use of hacer. Ego. Hace ego. Hacer in time expression. How long has someone been doing something? Cuánto tiempo hace que? Plus present tense. How long have you been working at the university? Cuánto tiempo hace que trabajas en la universidad? Hace plus period of time plus que plus present tense. Someone plus have been plus doing something plus time. I have been working at the university for 5 years. Hace 5 años que trabaja en la universidad. Or trabajo en la universidad hace 5 años. Yolanda estudia 3 horas. Hace 3 horas que Yolanda estudia. O Yolanda estudió hace 3 horas. Nosotros vivir aquí 2 años. Hace 2 años que vivimos aquí. O vivimos hace 2 años. Carlos y Jorge estudian inglés 4 meses. Hace 4 meses que Carlos y Jorge estudian inglés. O Carlos y Jorge estudian inglés hace 4 meses. Yo leer.
esta novela una semana. Hace una semana que leo esta novela. O leo esta novela hace una semana. Marta trabaja en la librería 6 semanas. Hace 6 semanas que Marta trabaja en la librería. Marta trabaja en la librería hace 6 semanas. Another use of say, unplanned or unexpected event. I lost the key. Se me perdido la llave. The key got lost on me. Literal meaning. Amelia dropped the glasses. Amelia se le cayeron los vasos. The bold are the subject of the verbs. The red are indirect object. In Spanish, se comes before indirect pronoun. We haven't anything in English. A mí se or me olvido. A ti or se te cayeron. A María se or le perdió. To finish, to run out of. Acabar. To fall, to drop, caer. To lose, perder. To forget, olvidar. To have remaining, quedar. To break, romper. Emphasis on accidental or unintentional nature of action. Sylvia broke the window by accident. Sylvia se le rompió la ventana. Emphasis on who is responsible or intentionally of action. Sylvia broke the windows intentionally. Sylvia rompió la ventana. When it is accidental, it appears sele. If it is not, it is only a meaning. Se me cayó el libro. Hortensia olvidó las llaves. A Federico se le acabó la gasolina. Se te perdieron los boletos. You lost the tickets. The children broke the window intentionally. Los niños rompieron la ventana. Thank you for watching. See you on next tutorial.